Problema ta kaminda e kaskadanan nan ke subi OB pa eliminá e parti einan. Pero e kosnan ta un subida di OB e ta bira pasobra anto esei ta funesto pa nos ekonomia. Pasobra ki ta pasa? Importeursnan, mayoria di nos produktonan nos ta importá nan. Importeursnan kaba tin den artíkulo 2 di omzetbelasting, nan tin posibilidat pa verreken a lo menos no pa paga OB. Dus nan ta paga riba esei. Ora nan bendé, nan tin ku paga OB. Dus gran mayoria di nos bienesnan ta keda importá. E parti servisio si un tiki otro, pasobra servisio tambe ta belasbaar. Ta e groothandelnan ku ta kumpra i despues rebendé, ta nan einan bo ta tin e problema kaminda e OB ta bin riba dje, bo ta tin kaskada, ta bin subi. Awor e manera ku gobièrnu ke proponé òf a lo ménos ta pensa riba dje ku ke solushoná e problema ta bin ku un 11% OB-belasting, anto kita e tipo tur e kaskadanan. Pero e problema ei e ta bin bira un problema funesto pa nos, pasobra e mayor e awor aki e OB ta 9%. E 11% e koe ta bin bira un subida, pasobra pa groothandelnan einan bo ta haña hendenan debe paga 11%, anto pa e pa e importeursnan, pa e groothandelnan bo ta kit'é, ya, pero mayoria di nos goederan ta keda importá. Dus anto e subida einan e no ta budgetneutraal, e no ta budgetneutraal. Mi ta kere ku mester bin un bon investigashon promé di sifrasnan ta kuantu bienesnan di groothandel tin, anto e ideanan den e lei mes bin ku maneranan pa meskos ku bay importeursnan pa evitá e subida di OB-nan. Esta e manera mas lógiko pa hasié, pasobra e 2% riba e 9% einan ta un, mi ta bisa, ta un stilzwijgend subida di belasting ta. I mi tin ku bisa direkte belasting in het algemeen no ta hasi un pueblo konsiente den pagamentu di impuesto. Hopi bes ta un forma masha sutil i no open kaminda e pueblo ta paga belasting. Nan ta bisa ku nan ta sinti mes pero hende ta paga belasting nan no sa mes. I serka nos OB aki ta masha difisil i kompliká mi ta haña. Pues e oplossing mester den lei mes.